Pulan jotonon kholomo ani bumung hungke Chandra Lakshmi korbong je ang hamyang tongprok jibio tongprok je ano chuba nai rong no belai no hambai ma ro tai fresh media rong no bo an bagai belai no ani yang tai belai no hambai ma ro tamke ano belai no chuba kha ke je ang jibio tongprok ano ang chugya pro je ano chuba oi ano osake mane tabu ang je kok saiman masake ano chuba kha bela bela no hambai borok no ma khulumo tabu kaisa lukurok no koimo je ani sori bo tabu asuk hamsoya ko mane asuk kotor accident ngi phaya bo boro asuk agin haike asuk hamchina ba ke tabung no lukurok no kaisa koimo ke tai kisa de ano mane chubai mano angbo agin haino hamoi taisa college rok thangmo chungo ke agi je kisa misa rang tongma bo ang accident ngai ajago ma rokha bike ha kari khatabo je family je tongmani bo je musuro tongma bo aborok phalai naikha ke buihai chakri bo kore hinke ba babu sombo samung rok bo khaimali ang hamyangi tongai mukthang rok phalai chama ba iko tabuke ang bo hamyang tongma ba ano naima tongman bagai bajarogo mukthang phalapan thangmaya ke kisa tabu kaisa chuba chore lukurok no ma sanpiro kaisa chuba chor khainang kaisa chuba chor khainan bagai kaisa agi je hospital tongpro bithi rohoma bo pai bai kha ta bithi paine rang kri kha tabu kisa bithi paine rok bo rang kri thaka ke ba bagai lukurok no chuba chor sanka abagai ambo kisa lukurok mithani chuba chuma sanjawo